tak mai, 2020 kum pen a lamdangin Topan hong zatsak kum ahi a, tuni silasa gelna bang hileh thawhkik ni nuamtakin hunte zang dianga, Vungbawi banginah pawlpite a nong vak dia, tu laitak bang mehgim khawng i nuai-ah hong khu vutvut to di, hong nam vangvang di hitaleh, hong nam loin i Topa Jesu namtuinate i kiangah hong nam in Pasian hehpihna phat hi. I Topa namtuinate tunin biakinn sung a takah bangin i om a, tu laitakin online service inah, hih laitak kikhawm tawm mahmah in biakinn khempeuh hong dai mah taleh, kei ka lungsim sungah ka angtang mahmah a, bang biakinn sungah mi tawm mahmah in i ngaihsut hang, Topa Jesu in note takah bang kong nusia ngei kei dia, kong ompih dia ci a, vantung mite biakinn sungah a dimin hong ompih den hi cih ka theih man lungdam, Pasian hehpihna phat ing. Tuni inah online a, ahi zongin mun tuamtuam taka hong ngai kha, Pasian thuman thutak ngai kha dih leh, tuni-a Topa Jesu Pasian thawhkik ni, ni siangtho ni-a hun a zang dih khempeuhte, nai khua mi Jesu min tawh a thakin hong leng, Topa a thakin thupha hong pia ta hen. Thawhkikna thupha, thawhkikna gualzawhna thupha, damna, gualzawhna, minthanna khempeuh note tung hong tung ta hen. Tuni-in Topa nang tomkhawm cih pen theih tiltel in ka deih a, mihing nuntakna khat veivei i tha zawngkhalin, i tha nem thei-in, tunlai bang pen khuahun kikhel mahmah ahih manah khuahun zong gik mahmah hi. Leitung thupiangte ngaihsut tak ciang tu laitak banginah i maitai nadih khat beek om lo hi. Khat le khat na leng, khatvei ni-a ka gensa mah bang, ei le ei na leng kigimneih hun, ei le ei na leng kimuanmawh hun, khat le khat na leng kigimneih hun hi mah taleh, i Pasian eite tawh omkhawm a nungta Pasian minthanna, gualzawhna, pahtawina tang ta hen. Lai Siangtho simna hoihtakin tuni-inah ka nei nuam a, Korintu masa a lian 15, 14 paninah kong sim dia, Korintu masa a lian 15, a neu 14 paninah 15, 16 khawng zoin kong sim dih hi. Khrist thokik lo hileh kote thuhilhna a mawkna ahi hi. Note upna zong a mawkna ahi hi. Tham loin kote in Pasian thuhilhna panin zuau teci ka hi uh ci hi. Bang hang hiam cihleh misite a thokik lo hileh Pasian in Khrist a thosak kik lo hi. Tu-in Khrist a thokik hi ci-in Pasian ading teci ka hi uh hi. Misite a thokik lo hileh Khrist zong a thokik kei ding hi. Pasian kammal i simkhak Lai Siangtho i tan dingin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat hong nei ning. Topa, leitung vantunga thunei Pasian nangmah kong neih man lungdam, hehpihna kong phat uh hi. Nang pen na tate it mahmah nuntakna hong pia in, si-in kiguin thokik in, na thawhkikna ni siangtho ni bang tuni-inah a thei tengin zang thei dih leh, Topa Pasian, online ah service bawlin ka nuntaknate uh ka kitte Topa lunglenhuai mahmah tawh kibang mah taleh, kote tawh hong ompih den ahih man lungdam, hehpihna kong phat uh hi. Tagahte bang kong nusia kei dia, kong ompih den ding na cih man ka lungdam hi. Tuni laitakah nangma thute ka kam ka mukin pulaksak inla, a ngaizate na phattuamna nuntakna zate an thupha hong pia dih in, ka hun ka vai khempeuh nai khua mi Jesu na min siangtho a thak na khutah kong ki-ap hi. Amen. Lungdam ei. Tuni-in thawhkikna, tuni bel ka gen thawhkikna vangliatna pen vanglian ka sa mahmah, thawhkikna vanglian inah, hih laitak a thawhkik dan zong a lamdang mahmah khat ahi ve. Den Sia Thang in a sim kei a, Mate lian 28 a neu 22, 3, 4 khawng i sim takte, 5 dong khawng i sim takte, Jesu thawhkik dan pen a lamdang mahmah khat hi. Kuan thosak kik hi diam ci-in i et takte en leng inah, tuni a nu Mary te, Magdala khua Mary te daihawh dingin ah nupite va pai uh hi. A khansuangpi pen mite lik zawh ding bang hi lo, luang lianpi tak tawh a khak ahi a, kuaman a lik zo lo bana ciaptehna hi cin ciamtehna, kuaman a sukkhak loh nadingin ah ciaptehna lianpi tak ciapteh hi. Laphuakte in ah tua ciamteh hong mawkna hi kei To Jesu, ciamteh, a suangpi na ciamteh hi. A ciapteh hangin ah leitung mite zia ahi loh manin a lamdang takin ah daihawh dingin a pai uh a nupite va pai tuk ciangin ah Magdala khua Mary-te a kipan a nu Mary-te mah a va pai uh hi a. Tu laitakah kuan suang lik khaksak a en paknamtuite va zut a, koici dan hi tam ciang ngaihsutsut laitakin a phual a tunte nakpi takin zin hong ling in ah van kihong in ah puanpak mahmah khat, mit leng thei, khuaphia tawh a kibang khat, puanpak sa khat hong kumsuk hi. Zin nak lin lua ahih manin ah a cingte galkapte zong sibup mang uh hi. Tua ciangin ah tu a suangpi pen a man likkhia in ah tu hong tu hi. Note in hih laitakah a thokik zong nei uh a, ken a omna ka thei. Pai mengmeng unla, Galilee gamah pai leu cin na mu ding uh ci. Tua nupite zong amau launa tawh, nuam mahmahna tawh tai un, tai uh ciangin ah Galilee gamah a mai-ah hong kilangin, lau ken, ci-in ah Topa in a hehnem amaute in bia uh hi ci. Sanggamte, a thawhkik dan maw, amah a sunga amah a thokik hi lo in ah, amah a kha pumpi tawh amah na thokik hi na hih ciangin, tu suangpi a lik kha a tupa pen vantungmi a cih leh hi lo, a mai a pai tak ciangin tu Jesu na hi ahi ve. A lamdang mahmah a thawhkik dan. Tunin tu zong ka theih in lamdang ka sa mahmah. Tu amah a thawhkik dan, amah mah a kithosak, amah mah a piang hi ve aw. A suangpi lik kha in amah tungah tupa pen mit tawh, amau midang sa vantungmi a sak a, tua Mary te pawl a pai uh ciang uh a, a mai-ah a kilakte a tua tu suangpi tungah tupa na hi mawk hi. Topa in minthanna tang ta hen. I Pasian pen a nungta ngiat Pasian ahih man lungdam huai ka sa hi. Tuni-in ah Topa Jesu pen a gen, a min a gen kha peuhpeuh pen thupha a ngah hi ci hi ve aw. Tua ciangin ah khancingte zong khua sungah tai in ah, a va tai takteh a siampite uliante kiangah a pai, a va gen uh teh, hei, hih pen im vo. Sum tampi tak cin, sum tampi tak pia e. Thokik lo hi ci unla, a nungzuite in hong gu hi zanin ci un ci-in ah. Hih pen tha ka ngah mahmah na khat om ahi ve. Jesu thu a man lo na lengah a gen ahi ve amaute in. Tute in sum tampi tak ngah hi ve aw. Jesu vangliat dan maw, halleluiah. Tu Jesu pen thokik la cite in sum tampi tak ngah hi e. Tu laitakin Jesu thu a man lopi pia gen tampi tak om hi ve. To thum a gawm Pasian a ci a bia bia zong pawlkhat om ahi ve. Baptaina bang Jesu min tawh baptai hi napi, a Lai Siangtho om napi in, Pa, Tapa min tawh kong baptai, Kha Siangtho min tawh kong baptai hi a cite sum tam ngah zaw ve aw. Trinity pawlte in sum a siate in tampipi sang lai hi. Oneness te sang sang lai na. Jesu thu a gen peuhpeuh ten thupha ngah hi mawk e. Halleluiah. A lehlamah thupha ngah ding a lauhuai ka sa mahmah. Topa Jesu thokik lo hi a cite in sum tampi tak tawh kiguai ngiat hi ve aw. Thokik hi a ci ei a thei sinten ten. Nastakin gen leng, leitung thupha, vantung thupha i ngah dan ding pen tuni-in ah hiah etsakna lianpi tak ka nei a, lungdamhuai ka sa, Pasian hehpihna phat ing. Tuni-in Topa Jesu a thokik lo hi leh, Pathian, i Pasian pen bang dia thokik a, Jesu thokik a cih pen a thawhkikna in Pasian ahihna hong kilangsak hi. Golgotha kici lunguk mualah a hingtanga kikhai vive hi, mawh neite pen a ni a si ziahziah uh hi. Nugu mual a kici bang hiam cih leh amau kikhai in cia muata kilel uh hi le kilawm hi. Tu laitaka a si, a site a thokik bangzah hiam a siang a thokik khat bek om lo a. Ei a pa Topa Jesu pen thokik hi, halleluiah. Thokik hi, Topa in minthanna tang ta hen. Tu thawhkikna vangliatna pen tunin nang sungah kei sungah a om ngiat ahih lam i theih dingin ka deih mahmah. Tua man tunin tua thokik lo hi leh Paul in ah ka thugennate a mawk nai dih, na upnate a mawk nai dih. I sumpi piaknate, i lamnate, i diahnate a mawk nai hi. Biakpiakna tawh kisai khempeuh i Topa Jesu a thokik lo a mawk napi hi ci-in ah a gen takte tuni-in ah sanggamte, i Pasian a thokik bek tham loin leitungah i hamphat dan maw, leitungah Pasian a neite a thokik khat bek om lo hi. A sihna in bangmah phattuamna om lo hi. Pasian dangte si hi. Gautama Miatsawphaya bang pen India gam Ganges gun dungah voksa nekhan a sung pen si ci hi. A siang bangmah si hi lel mai. Ia pen si a cih takte leitungah khimkhua zing ngiat. Halleluiah. Thokik lo hi le maw, leitung a thokik lo hi khimkhua zing ding a lauhuai mahmah ding a. Amah thokik ahih man tuni-in ah leitungah pen khimkhua zing loin khuavak eite ning a na ahih man Pasian hehpihna i phat hi. Thawhkikna thupi dan a vangliatna pen tuni-in ah Pasian taktak ahihna hong kilangsak hi. Mite Pasian, Late 1:15 ah, mite Pasian pen mit nei in khua mu thei lo, bil nei in khua za thei lo, khut nei in na sem thei lo, khe nei in lam pai thei lo. Eite Pasian pen leitung vantung bawl Topa hi ci. Halleluiah. Tu Pasian ngen tuni-in ah eite tawh omkhawm Pasian ahi a. Tua man tuni-in ah mite Pasian tawh a kibang ngiat lo, a vangliatna, a thawhkik, amah nungta ngiat hi. Tua man tuni-in ah Topa pen kumpite kumpipa, siavuante siavuanpa, zato mangte zato mang i cih theih nading si a kiu a thawhkikna ngiat in tun amah pen kumpite kumpi, Pasiante Pasian a ngah hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni Pasian sungah nuntakna thakte la ding laitak om a, Kalam nimual tungah den ka gen mah bang a si tampi tak om a te leh khat bek an hing kik om lo a. Ei a Pasian, ei Pasian pen tun a hing kik Pasian ahihnate hangin tuni-in ah hing, nungta, thokik a cih pen bang, nungta, nungta a cih teh a hing cihna, hing ahih leh na khempeuh ama hanga oih gai hi ve aw. Neu lai khawng kei zong ka u numei ciang ko ling kinei zel e. Khat si le deih taka hin takte khat in ong kap le oih cin a vekpi-a hingsak pong mawk e. I Topa Jesu in Kalvari singkuang tungah leitung mi khempeuh a mawhna a sitcip mite khempeuh mawhna nga koltang khempeuhte aman ong oih in eite damna le suahtakna nuntakna hong pia hi Topa Jesu ahi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni-in ah sihna a zo leitungah om vet lo hi. Sihna a zo Topa Jesu bek ahi. Tua sihna a zopa pen i pawlbawlna kha le eiten a nungta ding hi hang. I hamphat dan maw? Lai bangin a pasian dangte tangthu ka sim hang. Tuni a pen i Pasian pen kei pen nun thawhkikna le nuntakna ka hi a, kei hong umte a thokik ding a, kei hong umte a si ngei nawn kei ding ci ve aw. Ama dandan a hong omsak sawm ve i Pasian. Halleluiah. Amah tawh kizakim ding a zong koih hun pawlkhat om hi e. Ama dan a thokik ding, si nawn lo ding ci hi mah in ah, tuni-in Pasian vangliatnate ka ngaihsut in tuni-in ah, eite Pasian hanga gualzawhna i ngahnate tun gengen a saksak ding in ah tuni-in ah, tha ka ngah mahmah hi. Babylon luite gei ah tusuk in ah Jerusalem, Zion khuapi ngaihsut in, i kapiat cih bang na i khuangpi khuangtate khawng kiciang linlen mah ta leh hih laitakah ramsa tente tawh khenkhen le un. Keyboard ten deih tawh khenkhen mai un. Tu ciang na music te niangsa nia. A niangsa te bawl zong deih tang aw hi le un. I Pasian pen nungta hi. taisan huai vet lo hi. I Pasian bang tawh teh diam, bang tawh kibang hiam? Nuntakna hong pia bek tham lo in, eite tawntung nuntakna dong hong pia Pasian ahi hi. Tuni in i Pasian pen pahtak ding pen pahtawi huai mahmah hi. Leitung mite pahtawi dan hi peuhmah lo hi. Amah pen tawntungna pahtawipa ahi a, nang pahtawi tak a kipahtawi, vantung mite, seraphim ten sun le zan khawl lo a pahtawi ziahziah Pasian en i nei kha hi. Tuni in ah, a thawhkikna pen ka gen a, amah thokik cih pen nungta, hing ahih manin ah a nungta hi. A nuntakna pen eite in ah zat theih dia Topa in ah ama nuntaknate eite hong hopna ahi a, eite thupha i ngah a, hampha kikaksa mahmah a, Topa Jesu thawhkikna nuntakna hangin ah, tuni in ah leitung khempeuh ah tun bangbang in ah leitungah Pasian tampi takte Pasian nei kineisak mahmah ta leh, ei a bang, ei a lawm, ei a pa ka cihte zong a neu bawl tawh kibang hi. Ei a tawh kibang Pasian om peuhmah lo hi. A lamdang mahmah in Gautama Miatsopate, Hindute Pasian khawng zong, Hindute bang a Pasian nam million 1 nei ci liang ve. Teng 10 maw. Ei bel i Pasian khat hi in ah, tuni in, tu Pasian kua hiam cih leng, Israel-te ten a tuam nei mahmah Pasian hi. A tuam nei mahmah, amau bekin Pasian a zat uh. Tu Pasian na hi a, leitung khempeuh minam a teelteel le Israel-te, Judah mite na teelin, tu laitak amau Pasian nei in om in, tu Pasian kisak theihpih mahmah, a tuam lak lo mahmah in ah, a Pasian pen a khang a khang gen ding deih hi. Na pusuate pusua ciangin ah, na sungtumute, na lupu ciang nung a kilang ding. Takte na bantungah zong gelh unla, na talbu ah zong talsuan nei ung, a ci liang Pasian ahi. A yang tu Pasian pen, i Isaiah-te zong, Mika-te zongin, kamsangte nong gen a, mihing bang piang ci pe gen, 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 nong gen, gen hi. Hong gen, gen tak ciang a kuamah in ah, taksangte hi a hong pian taktak ciangah, i Jesu pen mi bangah hong piang mawk in, a pa la thei, a nu la thei, a sanggamte la thei ciangah, Sia Khup in zong nakpi tak gen in ah, a bawlsiat dan, a nevet dan, a sanggamte cin zan bangin gen suk, gen suk, gen suk in maw. Zak nuam mahmah e. Tupi bangin amah a Pasian hihna tawh om kik kei a, bangmah a sep ding tawh hong sem toto ciangah, misi mu leh thosak. Gilkial ding ci leh khomun pum nga le ngasa tawh nih khawng mi a 22,000 khawng vak ziau lel. Ama zia peuhmah pen ngaihsut uh ciang ua, ei siamsiam piak kinei kenkante, a lai theite i nasep dan le ama nasep dan a theih takte haza lo mahmah ciangah thah dia thu khen mai hi. Thah dia thu hong khen takte ama Pasian takpi hong thah uh ciangin ah, i theihsa mah leitung 12 pan ah nai 3 ciang khua hong zing hi. Tual na that kei ding uh ci-a Moses hun lai-a thukham 10 a lakna nambat 5-na ah, tual na that ci-a amah a thah takte a Pasian thukham hong palsa thei man, Judah-te adingin kong kikhakin Gentile-te in adingin ah khuavak i ngahna hi. Topa'n minthanna tang ta hen. A Pasian hong thatsak, hong that kha kei zenzen leh ei bel Pasian nei lo a, i ut peuhpeuh a bia, a bia ding i ve. Suang i tuah le suang bia ding. Sing i tuah le sing a bia ding hi hang. I pu i pate hun lai zong tua bang mah hi lel. Ko bang bel tuisali cin ah lih tawh a kido zel. Tuisali a phat laitakin sailung pen deihtakin lawn leng a nawr tu mialmial dan hi. Lian mahmah. Khat veivei pai leng ling dapdam tui a khawng na om zel e. In lih tawh a kido bang, ka khupte khat uh dawilawm nei khat om in. Lih ten deih ta nawksuk. Ka singgual tang ua pen tak khon a dim hi ven. A tak pen leh vatsuk. Lih ten hong hi tak leh vatsuk. Takte tuisali ten na a do tak leh a phungto leuleu tu cia va kido liang ve aw. Tu tuili pen mual tunga om in ko a pen liansa a ca bia mai hi ve aw ka khupite. I pute paten maw, sing suang lian mahmah khat om a liap lo phun a bia mai. Mawng kung lianpi khawng om le a kibia mai hi. Ahi tuni a ei a tu bang a san ciang om dih pen Judah te na Pasian hong pai takte, mihing hong pai takte a san theih loh uh a na thah khak uh pen eite hamphatna ahih man Pasian hehpihna phat hang. Tua man Gentile te un le Judah te un cu a gengen pen tu mah tuni in ah a kikhen suksuk ahih manin ah tuni in thupi ka sa mahmah. Tua man tuni in ah a Pasian ai tuam lak mahmah ta leh hong thah khak uh ciang amau a din pen tun pen ding om a, amau a pen a Sabbath ni uh pen khawlsak a om hi in ah, Sabbath ni khat tawlngak ni hun khat pia lai a, tua a tawlngak ni hun dih pen kum 1000 manna hi ci-in ah a gen a, tuni in ah, tua ciangin ah, tun eite hamphatna tuni in ah hong gen kha ka hi. Tua man tuni in laitakah Sinai mual tungah bang hiam maw, vangliatna a ngah laitakin ah Moses in ah a thukham 10 tungah a gelh ngiat amaute hong palsat masa Judahte hi pah malam hi. Tuni in hihte i etsuk tak ciangin ah tuni in Gentile te adingin khuavak nasiatakin hong tang ahi a, eite hampha mahmah a, Gentile te hun ahi a, tu laitak pan Gentile te hun hi in ah Judah te pen a sip mahmah laitak uh hi. Ahi hang hih bang virus khawng ahi zongin ah galpi sapi om leh Jerusalem pen hong kap kham le uh a deih mahmah. Nungin ka pai zongin ka makaipa in gen ah tu Jerusalem temple a tu a bem peuhpau sung bang pen gal hong kido leh tu laitak tai din bu din tu kap kham guap din amau zong a sih hang phamawh lo. Tu Jerusalem temple pen tun a vekpi a lam di, a um a bel dong a ci ning maw, a vekpi a ready sa om. Judah te un hong om kik di ahi dan tun ah leitung bel, leitung Lai Siangtho siamte na gen takte sawt vei bel om di in ken zong kimmawh lo hi. Kei mahmah zong bel sawt vei leitung om sawm khol keng. Ka kum zong cing lel in zong teek pipi zong om sawm dong khol keng in maw. Tuni in bang bai tai zong a teek zong Topan la thei, a khanglai zong la thei. A yang leitungah Topan sawl loin a mi siangthote hong lak dih pen tun kiging silsel om ding ka deih a. Coronavirus i lau mah bang, i lau bangin Pasian lau leng maw. Biak i inn a leng pai kha ngam loin Pasian kihta bangin a um kisan inn ah tumten taite Pasian na kup tak ei ci leh a hoih dih dan hi vaw tua pen. Tuni in ah khat veivei upna hong tehna zong hi pah lel hi. Leitung pen hih zah ciangah upna nasiatakin ah mite in gen tek uh hi. A hiang upna mah Topa in hong kalh hi. Bangbang hi ta leh siatna pan hong honkhia dih pen Jesu Pasian nei hi hang. Halleluiah. Natna pan hong khia amah nei na khempeuh a zawh khitsa a khat vei ni zong ka kha ka lungsim hong suak lua. Van 12 pan lei nai 3 ciang khua a mial in leitung in na sem thei nawn lo. A giloten zong na sem thei nawn lo ve tu laitaka. Dawi in zong na sem thei lo. Natna lungno ten zong na sem thei nawn lo. I nikna leng ham ngam lo. Hong si laitak khuamial sunga ni a buk mah ding hi cin la sa liang. A bawlsa khempeuh ten leng buksan en ngam lo. A guak tanga kikhai. Tunin sanggamte, tui Pasian pen na khempeuh hih thei a, leitung hih cia tawi thei pa ahi hi. Vangliatna nen nang tanghial pen hong gumlah din ngaihsun peuhmah kei un. Na samzang khat na leng sim khin hong ci Topa. Ci zong a lau lo kuamah kiom kei nin a hiang. Gitta khat na leng Pasian thupiak lo liak mawk kia lo ci Pasian ni hiang. Pasian hehpihna phat hang. Halleluiah. Tua man tuni laitak tunin Topa gualzawhna tampi tak deng nei dia i la to a. Tunin Topa Jesu in bangzah ciang eite hong zawhsak hiam cih leh, Topa Jesu pen singlamteh tungah a kikhai laitakin bangzah vei hong awng hiam cih leh sagih vei hong kiko hi. Khatna hong kiko tak ciangin ah, Pa aw, amaute na bang a hih uh thei lo a mawhnate maisak in ci-in kiko hi. Tu lai, tu, koi, tua i bang etsak nam cih leh, Eden huan ah singgah nek uh amah a hih dan uh thei lo. Pasian a hih dia a kingaihsutna, a hihna a thei. A thei lo man, Pa aw, amaute in a hih uh thei lo, a mawhna maisak in ci-in, Eden huan ah singgah nek khak leng, Topa in singlamteh tungah maisak dingin hong kiko hi. Topa in minthanna tang ta hen. A nihna, Noah khan lai-in ah numei le pasal pakta lua kisa in ah kipi kitengin Noah te innkuan tembaw sungah a lut dong in amau ut bang gamta ziah e mai, zu ne sa ne ut bang gamta uh hi. Zahpih in tembaw sungah a lut khit na leng zahpih ziah uh hi. Numei aw, numei aw, na tapa in cia ahihna Luka, Johan a lian 19 neu 20 thungah. Numei aw na tapa in na ci-in ah a genna, tu laitakah paktatna khempeuh Pasian hehna hai pen Pasian a mawhsak nadingin singlamteh tungah hong kiko ahi hi. Nangin na tapa en in, cia tu a cihna bang pen, numei aw, nangin na tapa en in, nang na nu en in ci-in ah a kiko takteh amau pawlkhatte in ah Johan, hih Peter, Jesu nu pen kep dih hi vak cin a kemin tu ciang dong RC-te bang Mary pen thupisak a biak liang uh tu hi. Tu-in ah hi lo-in ah Noah khan lai-a ut bang gamtatna khempeuh Pasian a langpanna a uplohna khempeuh a maisak nadingin Kalvari singkuang tungah Topa Jesu a nih veina hong kiko hi. A thum veina Abraham Pasian thu um lote lakah amah a kisam kha ahih manin ah a pa na leng Terah milim bia ahi ve. Pasian thei lo a, Pasian hehna hai pana a paikhak dia Abraham a sapkhak ahi a. Tunin kong cian nang tawh Paradis ah om khawm dih hi ci-in ah gen hi. Tua a ot tak ciang Abraham hun lai-a milim biate a thuak dih gimna khempeuh pan Topa in mawhna maisak a, Topa gualzawhna hong piaksak hi. Topa in minthanna tang ta hen. Egypt gamah Pasian in ah thu mang loin Pasian dan tuakin kum 400 le kum 30 tak sal hong tang hi. Pasian hehna nasiatakin a tung uh hong tung ahi a. Tu laitakah tuni-in ah a Pasian in taisan hi. Ka Pasian, ka Pasian bang dia hong taisan hiam ci-a a kikona pen Egypt gamah saltang a omna a dan tuak dih khempeuh a mawhna maisak theih nadingin singlamteh tungah hong kikona hi. Topa Jesu pen khat vei na hong kiko kik in ah tui ka duh hi ci-in ah si hi ci. Sinai mualah Moses thukham 10 a la dia pai a, ni 40 sung tawntung, sun 40 zan 40 ciangah a sanggampa Aaron le a sanggampa mahmah in ah milim, bawng milim na bawlin na bia uh hi. Sinai muala Pasian a hehna pen Topa in tu pana mawhna maisak nadingin tui ka duh hi ci-in ah si hi. Ciangin ah Topa in leitung khempeuh ah Bethlehem khua hong suak pen Judah mite dia hong suak hi, hong suak hi. Judah mite hong suak, Judah mite in a san theih loh ciangin ah, "It is finished," a cih pen Judah mite din, Thadou-te in a hun kicai ta ci se ven maw. Bang e, Lusei-te in bang ci ta sia thang. A kin ta ci a. Judah mite din a zo zo hi. Judah mite hun tawp ta cihna Bethlehem, tu Bethlehem khua Topa Jesu a san zawh lohna maw ci ni ngei. Tu Bethlehem khua i vangliatna pan Topa Jesu a tang nadingin ah tuni-in ah Topa Jesu singlamteh tung ka zo zo hi sin si hi. A tawpna, leitung mi khempeuh i mawhna khempeuh pua dingin ah Topa in a hih mawh maisakna le haksatna ka muh takteh a tawpna hong keu, ka Pa aw, ka kha na khut tung kong ap hi a cih ciangin ah Topa in ah leitung mi khempeuh, Pasian mi khempeuh mawhna maisak theih nading a khatvei a kikona tawh leitung mi khempeuh mawhna mai hi. Topa in minthanna tang ta hen. I Pasian i thawhkikna, vangliatna, tuzah ciangah a nasepnate i muh takteh, sanggamte, tuni-in nang le kei mimal maimaite i piahtana a kisakna hong haksa sa vet lo ahih lam i theih dingin ka deih hi. Tuni-in Pasian in nang zon cihtakah hong zong ahi hi. Ka mite ka it a, ka tuute a minin ka sam hi, ka thei hi ci hi mawk hi. Dena ka gen mah bangin guitar khat na leng mawk kiat lo hi ci hi. Lei-ah Pasian thu loin. Pasian in ah na samzang khat na leng uh kisim zo hi ci. Tuni-in Pasian i samzang khat na leng a sim khin Pasian hi. A gualzawhna lak pen sihna pana a thawhkikna in gualzawhna tampi tak a lah hi. Hong thokik lo hileh khimkhua leitungah a zing den lel mai ahi hi. A hiang tunin Khristiante dih le a thumte din ama thawhkikna vangliatna tawh eite a om ih manin tunin nang tungah bang hiam na lelh, i tungah bang hiam le tu laitaka bang virus tawh kisai pen khat veve i lungsim gimhuai mahmah hi. Tu kawmkal a sisi zong nam maw? Sanggampa Dodal kia Australia ko bel ka tupa khat uh in ah Sia Go Nang naupa bang zong cancer natna tawh a si hi lai zang tu laitak bang. Virus om kei le natna pul natna om kei le a si veve dih hi lel hi a. A hiang tuni-in ah sihna pan hong pelhsak thei Pasian ahi a, sihna a zo Pasian ahi a, tuni-in nang tungah tuni-in Pasian upna, Pasian maipha zonga i nuntakna, a thawhkikna nuntaknate tuni-in ah i neih khop dih te pen thupi mahmah hi. Tua nei khawm lote a dih in ah leitung pen dahhuai mahmah hi. Zong a kinak ngamhuai lo hi. Tu laitak bang pen i mit dimin ken ziau leng i lungkim mahmah zong kilawn kinuset kul lo maw? A sen ciang Topa nung koih ziau ve. Leitung pen bang lo khat in maw guai. Gal le sa kul peuhmah lo ci vo. Leitungah bang hia nuclear bung ci khawng a bang hia tu a tua bung tampi tak a bawl thei uh ai ve maw? Tu kul peuhmah lo tun bang teng hia lei do. Khuamial lakah a vak khiankhian pulna hong dosak ta zin e cianga. Ei la khuamial hun laitak i mut nop laitak i a, amah hong velvel di bawm a tawh. A hi zang hi dah ning ei pe Pasian miang cia. Khuamial lakah a vak khiankhian pulna nate a cihte khawng tu za pai va tu Jesu zawh sai kei le maw? A tute khawng in ei pen a kumpite ahi zong England kumpite na leng tun a dam nai lui e lo tu bang dan khawm hi ven. I pawlpa zong Vungbawi, lawmnu zong nia OKC ah Tulsa i pastor pa hong sih takte en Pasian kha tumte hong hawi dih sa mata cian mah zong a lungsum neu duak pian dan hi na. A hiang tuni na hih pulna nate haksatna khempeuhte leitungah i nun bang i om khoppih hi. A hiang a mite a sukha lo din Pasian in kem thei hi. Khuazing lak a kem thei a, khuavak lak a kem thei a, vantung mite in zong Israel mite a suksiat dih laitakin a, Egypt mite a suksiat dih laitakin a vantung mite in zong ama sai thei hi. Jesu sai, Jesu i ciaptehna, Jesu min, Jesu Kha Siangtho pen vantung mite in zong thei hi. Nang hong kiciaptehna ka le maw, bangmah launa ding om lo hi. Khatvei nin sun non gen ve na. Sia Pik Kai in ah thu hong gensak in cia Sia Buai tungah ngen hi tuak in. Ko tuma khaleng lawnte ko hun pia ngei lo. A cih takte na si ding ci. Si ding pen ka pianna kipan ka thei. Si ding thei ka man Pasian a um. Halleluiah. Si ding khong theihsak hi kei lel dah hi na. Tu hanga si ding ci khong bel kidah in maw. A diakin ko zong vungbawi bel hong khual peuhmah na. Kan kuan khual amah bel tong ka um nuam kei cin amah bel na semsem te khua hun te mah sung kitun nai nai zen hih bangin om un ci pong mawk in ko la om thei vet lo ve. Muk tuang tun zang tuni ven ko biakinn hong pai na amah nuam tak ei muk tuam lo pai cin a ko motor tungah amah hong puak ci leng maw. Tun na sem dia muk teng tuam huam ci vak tunin lim va kibawl zel e. A tuten i nuntaknate hong gum zo taktak ding, hong gum zo lo ding. A yang tuni-in ah ei hong gum sihna natna khempeuh a zo. Sihna aw na gu koi om hiam ci-a a kiko ko ziahziah dingte i hi hang. Topa gualzawhna tampi tak i lak nading tuni-in ah nang a ding kei ding Topa Jesu pen sihna natna khempeuh thuakin leitungah mihingte thuak zah dia a kigen thei lo. Mihingte khatin thuak le a na i sak mahmah ding. Pasian takpi in hong thuakna pen tunin nang le kei a ding hi. Topa Jesu pen i hamphat mahmah. Dena kong gen mah, kei hong umten, kei pen thawhkikna le nuntakna ka hi. Kei hong umten a si hang a thokik ding. Kei hong umten a si ngei nawn kei ding ci hi mawk hi ve. Tuni-in sanggamte, i Pasian, a nungta Pasian pen biaktak Pasian hi, uptak Pasian hi. Nang guak hi ta lecin khat tang hiang pai in gen ning, leitung dahna kem ding cih bangin khat tang hiang lau ding om lo hi. Tampi hiang lau nading kimuan tuan ding om lo hi. I Topa pen sunin zanin nang cingpa hi hi. Amah nungta ci pen kong ci bang, nungta ci pen amah a hing, thokik i ci pen hing, hing i ci pen nungta. Nungta i ciang amah i nasep theihna khempeuh amah i sapna ka le amah in gualzawhna hong pia ding ahi lam tuni-in ah i Topa hing hi, hing hi, i Topa Jesu hing hi. Amah ken a hin kik thei hi ke. Mite in bang ke, hong ompih, hong tonpih, ka paina khempeuh hing hi, hing hi. Hi, bang e, nuntakna hong pia Topa, ci-in ah la Tedim labu sung nei hiang. Tunin hin kikna la zong tampi tak nei hiang. En sa in ah a hin kikna pen en lak sawm lo in ah a la a sa. A thu a zong gen. Ei lei taka i lak theih kei leh leitung pen a gin, a gin him, a gin hi, a gim huai mahmah khat hi. Hin gim huai mahmah khat hi a lam thei in tuni-in ah. Tuni-ah Topa Jesu in singlamteh tawh a zawhsa dikdik le nang mahmah a thawhkikna hanga vangliatna tawh hong tuam ngiat. A nuntakna hong pia nang a dia, a nuntak hong pia bek tham lo. Amah tawh gam luah khawm dia, amah na luah le, luah le ding, a nek a le ne ding. A kisil a, kisil a ci pian ing e, ka khuapihte, Tuisanzangte khat pen a hau pha lo khat om in ah, dah vet lo se. A zi a taten ci ta, mi kamkhua lai teng kamkhua na ve ni ci pe bo phong mawk in ah. Topa kamkhua lai ta kamkhua dite hang a le dia. Topa gamtat teng ama nuntakna a nungta dih hang. Aman gam, van gam luah dih hong ci lei a luah dih a. Hong sap a le a pai lingling te i mawk dih hang. Halleluiah. Tua man tuni ei a din bangmah launa om lo va. Topa gualzawhna, thawhkikna vangliatna tunin pawlpi mite sung le eite khempeuh tungah upna innkuanpihte tungah a thakin Jesu min tawh um den ta hen. Lungdam ei, tua tawh gen hi ning na, ka gen nop zong tampi tak om na hiang. Ka gen nop zah in ka gen theih loh hang Pasian hong gualzawhna tun a hun tawpsak dia. Thungetna hong nei dih ing. Tuni in laitaka online a a ngaite zong hi lai tomte khempeuh kiangah tuni in Topa i Jesu i gualzawhna vangliatna, thawhkikna vangliatna bangmah in a su zo peuhmah lo. Sihna in la su zo lo, natna in la su zo lo, buaina ci himhim su zo lo. Gentheihna cin su zo lo, tagah meigongna cin zong su zo lo ve. Tua khempeuh a nei Topa tungah tuni in ah thungetna nei ding. Topa ka lungdam hi. Na nasempa Topa nangman nong zang a, Topa ka deih zah in Topa nangma nong gensak dan zong ka gen thei kei a. A hiang singlamteh tungah na gualzawhna le si a kiu a na thawhkikna vangliatnate hih laitak a om na tate in le Topa Pasian mi gam khempeuhte tungah a thak in om den ta hen. Kote zong Topa tuni-in a upna lamah picing a khancing semsem Topa ni khat ni takte biakinn ah Topa diahna launate khuangpi khuangta tawh Topa drum tawh tum theih tum ging khempeuh tawh Halleluiah Topa hun zak ka zat dih uh ka ngaklah mahmah hi. Tuni-in Topa Pasian inn mun tuamtuam om khempeuhte tungah cidamna, thahatna, khamuanna, lungdamna om in na tate tungah Topa tuni a nangmah pen Halleluiah launa Pasian lo hi teh. Topa nuntakna Pasian, a humbit Pasian, hong kem Pasian, leitung khempeuh a gualzo Pasian nate tuni-in ah na sihna kiguina thawhkikna vangliatnate a thak a hong tung ding leh Topa Jesu Pasian hong itna le Kha Siangtho nopsak kipawlna, Kha Siangtho hanga nuntakna thawhkikna vangliatnate in upna innkuanpihte khempeuhte le eite khempeuhte tungah leitung a bei zongin Nazareth khuami Jesu a min a thakin hong um den ta hen. Lungdam e le Topa in minthanna khempeuh tang hen o.